PGR VGR alongle aron re keche kebe aso atum kedothip adim prapjin pen arni hot ponsi eviction asai amo klem pon serak nangpo pusi Phuloni Revenue Circle athengno sit and demonstration kangni pon. Chiti achiklo niphai 22, 2024 Phuloni Revenue Circle athengno Krongple atovarpi akung along phongni sit and demonstration ajaimek kepaman pon along kachetongdun Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar, Khorsing Teron atum kachetongdun along kaningje pon alamthe aputhak PGR VGR alongle aron ripin pen angtan pen kevang keche kebe aso atum Uttar Barbil Kheroni alongle kedothip pen nonpu arni anta CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen katharle asai klem pon thektherak ke Tuliram Ronghang si chetherak nangji pusi arbok pon. Guwahati High Court pen eviction ketharle pon nangji aphan hukum alo long-et aphi sitame asai amo klem pon thektherak ke inut CEM loma. Arloso kave ahem jongsi arloso hangdam damlote arloso longji ma pu alam kaningje aputhak athon rodamde alam aputhak Angtong Ingti pen lamboi pipon. Kadokave don 12 ahem angbong pen Guwahati High Court pen stay order don 22 ahem palom pondet sita kadokave don 18 ahem aphan ketharle ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen authority do pusi ningje pon. Lasi labangso katharle ponji aphan arni hot pon pete ke kachesong pon asai ington ponpe lapen High Power Committee lapen Guwahati High Court atum aphan jongpon aret ke athon dodamde alamsi ningje dam pusi Angtong Ingti Kathar pen lamthe arbok pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Jasemet abangke nelitum pini labangso kachesong ke pini Phuloni alongsi dolo, pini abang pajutpo morning asam porphai 6 lo pute labangso kachesong daksi ington ponpo. Lapen pudot tu angdeng deng ponji labang Karbi Anglong angkang pisi non niphai 25 lapen 26 abangke Dongmukak alongsi hala daksi mini pharma hadak do ponpo. Lapen det Hanjanglangso do dopo. Lapen Volongkom ji Howraghat pen chenglok Diphu lapen Lijang Karbi Anglong sitame dak Vothatlangso Hamren pusi prekjam Karbi Anglong atok anu ta labangso kachesong abangke pali dam-etpo, athe labangke longle alam kipi nang. Laso longle alam kipi apot abangsi ilitum non longle ma longle longdet abangke ilitum dak ke party ta chipu nangne, song ta chipu nangne pusi pu chesong mo vang bomlo si halaso kachesong along abangke itum prekjam achatai pen arjap atum dolo, prekjam achatai pen kevang atum dolo, halaso along itum dak kecho kejun pen jata minta chokthot. Rong arat si nar chakdet, kecho kejun puna dak thang itum kasiksak ave, ilitum kecho si ke-un-e, ke-ik si ke-un-e. The jasemet amut pi isi akhei along alam kipi pulote longle alam ke helo kethenei lo. Lasi non itum pi apotsi chesong nangkok ma pulotangte pini Karbi Anglong Autonomous Council atum kachekrong mai Karbi netum ta Karbi pusi chipu bom sitame non Karbi atum a-ot adur pen Karbi akhei aphan longri aphan kerai nangji pu halaso kachesong, halaso karjap abangke itum theklongledet asap ta. Laso apotsi itum chesong nangkoklo. Lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum eviction keklempo, klempo pusi ningje chot ta non anta keklem theklonglelang. Pini hemprek ta hangpo, hemprek ta vanpo pu keningje bom ta non ningkan 30 40 non le bom halaso hemprek ta non dak Karbi Anglong along non kachari bom atum alanglitum dak ningkan 15 non le po dak ningkan kachari sitame non anta hemprek vanpo pu amen pen non anta ningkan 10 15 nanglerok ta non anta hemprek kevang alam avelang si. Lason thaksi hala ke kapanglen iji isi abidi si keklem chot. Lapen anpar abang ta nelitum lasi pubomlo eviction keklem abangke ahok lo tema don 2000 sose aphan eviction keklemdet abangke menmen mat ke patong phunphundet ke lake un-e apor nai lake nelitum chinilo. Sitame halaso angbong pen council man tha klem un. Non alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklem abangke klem nangpo lapen eviction notice pidet aphi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen officially pangdak-etlo, alanglitum ahin pen siki labangke PGR VGR along kedo ke aron relo pu pangdak-etlo. Aron relo pu pangdak-etlo pulotangte pini pi apotsi dak voter list along amen dobomlang. Jongsi haladak kedo atum jongsi alongle phelang jongsi avelo te pulotangte pini arni pi apotsi Pawan Kumar Rai Karbi Anglong Autonomous Council inghoi along pini dobomlang. Jongsi haladak jongsi aron relo pu jongsi pulotangte pini pi apotsi dak behai bepar klembom. Pini jongsi aron relo pulotangte ilitum ke hem tharle nangji pusi chesongbom ta hala pu abangke hemso si ronbom, hem si kimbom. Lasi jasemetpet labangke Karbi Anglong Autonomous Council non jasemetpet kachari atum abangke chipu nangkokpo, alanglitum ke methang serang hong ajoine si labangso longle pensi kachelar-i, labangso PGR VGR along kedo atum aphan abangke jasemet lake isi vote bank asonsi kapinchong abangsi alangtum pinchong angtung. Lapen anpar abang ta lasi labangso akachesong along abangke erset non abangke itum aphan non jasemetpet non ilitum kachesong abangke rat aphan kapasang. Rat aphan kapasang lang pusi ilitum non labangso along along ahavar ahavar, sit-in demonstration labangso kedo abangke ilitum jasemet pen rat aphan phaphe. Rat aphan phaphe. Halaso apot abangsi itum jasemet pen abangke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ethe vet alam si pachini kangtunglo, rat aphan kapasang chotlang. Non rat jongsi kethur tanglo lapen rat jongsi nangkebar tanglo pulo tangte nelitum ahin pen ke lapen Karbi arat pen ansose si isi kachesong erset prungset dopo, halaso along abangke jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai doji, lake aphong phong a-sit-in amei along ta labangso alam jai bomlo. Lapen anpar abangke atumi hejong Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang alangli kaningje abangke PGR VGR akachesong Karbi Anglong along ke nangli jasemet pet isi akhei pulote longle alam kehelo kethenailo. Jongsi longle alam kelong jongsi pini chingrumre, pini chesongse, pini arjapde mane konat alongsi chesong long, konat alongsi itum arjap lang, konat alongsi pathelang. Lasi jasemet pet labangso longle alam kelong anta, PGR VGR alam ke anta pini abangke alanglitum pini abangke so-arlo pensi pangbar long. Arloso kehang asonsi pusi pangbar long. Lasi inut a-CEM setsi nangli pini PGR VGR kachesong ke inut so-arlo pensi pangbar, so-arlo kehang atenglo, piso kehang atenglo pusi pangbar long, halason ke therak meme alam. Lapen ningduk meme. Lapen anpar abang ta halabangso akachesong abangke non PGR VGR along kachesong abangke alanglitum abangke, o, kachesong tap. Netum aphan chingki kedet pu. Memorandum pakon kepi nang alanglitum aphan. Batai kon kachingki kelang ke. Batai konsi niphai 20 arni Thangthang achiklo ta all party social organization hangpet si anuttin na inut abangphu ta eviction klem nangne pu keningje abang ave. Inut a-political party na eviction klem nangne pu keningje nangne pulotangte ningjeje. Pulotangte pini arni dak batai konsi kachingvai nanglang. Memorandum lok nelitum nangchesong ha February chiklo pen non pak pho throk memorandum ilitum pi-etlo. Arnisi het jong niphai throk arni ta ilitum aso ingjir atum aphan ilitum kachesong apin apot aphan areng hu avi kapabu nang halaso kachesong arni ta, halaso arni ta ilitum ultimatum ta pi-etlo ilitum. Tame alangtum non anta nangchingki ke pusi pubomlang. Lasi lahai abangke jasemet pet alanglitum rat aphan kapalu kapalom si keklem chot lapen rat kemanghu he non ta apot abangsi kachesong non lason thot akachesong ke Karbi Anglong angkang pisi ingdangpo lapen detlo pulote isi prekjak aphongtin a-sit-in kachesong alongsi erset prungset kachesong kachesong amede abang lapusi thebom pu pejo pen. Lasi halaso kachesong amede mo the-ur aphi mo halaso kachesong amede pen jongsi Karbi Anglong along kopine akasiksak akatora dokokji pu ne halaso apor ke Team Karbi Anglong kachari atum Amarsing Tisso kehai lapen anpar abang Tuliram Ronghang kehai lapen Team Karbi Anglong atum si adai doji halaso apor aput abang nelitum aphan nangkoiri halaso apor kethurlo pulote Karbi arat si halaso apor thurpo. Lasi eviction nangklem serak noi, athe lake longle alam ke penang apot longle alam kelong abangke ilitum aphi ta chirui re lapen chirui ta nangne Karbi arat. Lapen la longle alam pi pen akaprek abang komat a-party kopi a-politics ma pathui pathui nang same longle lapen khei along abangke ning isipet do pensi arjap nangji pu alamthe pensi non labangso kachesong aklam along abangke prekjam achatai along ta lapusi ponbomlo lapen jasemet pet akemang ta hala chot. Rat pen kachingki kachethan kachesong amede kemep me lapen anpar abang ta Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi kapachini pon isi lamthe chepaklang pon lalo. Ante tangte sir, atumi Tuliram Ronghang ningje ponlo, jongjung pen ke dak tharli un-e sorkar pen cherap matik pu laso alam aputhak nangli ahin pen paklar pon ningje. Ante sorkar pen matik pu ke lake nelitum ta chinilo, sorkar pen matik pu chila hadak law enforcement abang nangji pusi alanglitum pulo. Sitame non anta alanglitum abangke laso High Court a-case aphan loksi kekoi. Ta High Court a-case ke stay order kipi ke don 22 aphansi pichot. Don 2000 thakthak dolang bre alangtum eviction keklem ne people alangtum klemkledet ke tangte. Pini alanglitum halabangso eviction keklem ahut abangke jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang abangke eviction keklemji along kopima aron atang keklemji aphan abangke non anta law enforcement abangke state government aphan hang nangji lapen nangpi nangji pusi pubom. Sitame pini arni anta nelitum kachini ateng pulo tangte hala kedamtang ni 15 days ni 15 apharman eviction notice kipi ke hala ke rat aphan kapaluchot. Athe rat aphan paluchot pi apotsi pu ma ke hala eviction notice pidet pen, pidet aphi abangke mate pipi aphrangsi ahokpet ke law enforcement aphan chingki nangkok state along. Tam pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen law hadak longle kedo, halaso longle ke Karbi Anglong Autonomous Council hala ke government alongle kali pu ke pupe kente. Halaso longle ke cherai metangte halaso longle lo pi apotsi pini sai pati kelong bomlo. Chiri pharo pharo apotsi pini hadak keche ke besun matha sai pati kelong bomlo. Lasi labangke keklemkleji a-ot kedokok. Lapen anparta emethang adim, amethang adim aklong, emethang rat chari jongjong ale aphan kapathe ajoinesi labangke rat aphan kapalu aphan chot. Sorkar a-support dai pu nelitum chinilo tame sorkar a-support avepin pen ajak angdeng keklem un kente. Sonpin sonpo akam klem. Halaso abang alangtum klem ke lasi jasemet lahai ke angdeng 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 rat aphan kapalu kapalom lok asi klem. Lasi halaso abangke rat kemanghu he lapen non jasemet pet ke nelitum si rat aphan ke thalang thur nangnelang pusi nelitum puchot. Nelitum jasemet pet abangke Karbi arat jongsi mo kethur nangpo pu apor nangle tanglo pulo tangte halaso apor ke bangjok abang pura khang un-e, nelitum ta khang un-e, Karbi Anglong non labangso lirlir along lo, Karbi Anglong mo abang isi kamurim sai isi angdeng nanglerok pulote hala abangke Team Karbi Anglong kachari atumsi adai doji. Lapen anpar abang ta jasemet pet alanglitum aphan abangke thengtut thenglong ason mannoi pule alanglitum council along anghoi along kedo kali. Isi anu jokpi ason mannoi, halaso anu jokpi atengsi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi akhei aphan abangke isi anu jokpi archakpi ason mannoi pusi anghoi along kangni. Lasi halaso abang jongsi thekthe pulo tangte alanglitum abang chematha nangpo lapen rat abangsi alanglitum pangthek nangpo lalo. Ante nanglitum ke kachesong along sitame atumi sitame Tuliram Ronghang pen penang o nangkarbok do, laso aputhak alangliphan pisi pupon? Laso abangke nelitum jasemet pet alanglitum aphan nangkarbok abangke lalo. Ladak klempo puta pubom piso kehang pen, arloso pen, arloso kehang pen nangpangbarlo. O lake hadak Dongka Circle Office along chesong chot kechokche. Nelitum aphan nangchingdak sonsuri alam dopiklo tame halaso alam abang neli mo pen reply pilo. Lasi hala jasemet pet abangke pini akehai Tuliram Ronghang abangke inut BJP along, BJP a-party along keklem pensi alangli pini CM anghoi along alangli ingnilo. Lason athaksi BJP along keklem atum penang atum dolo, dak rat chari keklem atum methang jongjong liphan chematha dun dolo. Lasi mo non itum labangso longle ke lake neli longle kali. Komane Ronghang, komane Teron, komane Rongphar alongle kali. Labangke Karbi alongle, lapen Karbi Anglong akhei adat, lapen Karbi akhei pu kapathisi longle aphansi achesong. Lasi mo arnisi labangso Karbi Anglong along si longle phelang jongsi akatora kasiksak jongsi dokoklo pulo tangte, halaso apor ke Tuliram Ronghang kehai, Amarsing Tisso kehai, Team Karbi Anglong atum anta, nanglitum ke Karbi Anglong ke vir choklo apot, Karbi Anglong ke do nangnelo ma nangtum ha Delhi vang edoi pu hang helo. Alanglitum kithi nangji ke ladaksi kithi nangpo, kereng nangji ta daksi reng nangpo, asomar asomar pen chenglok asu selet anta angton atum anta ladak laso longri alongsi do nangpo anuttin ta. Nangtum ke hadak Karbi Anglong sung onglo pusi hadak ke Karbi Anglong do nangnelo, BJP atum do-an hadak Delhi vang edoi, Bihar vang edoi pu ke pupelo. Lasi alanglitum ta labangso kamatha parsik pen ke jasemet pet abangke ho-or nangpi nangpo. Ilitum kachesong ke alanglitum kapinrem kali. Komane aphan kelang selet kali, komane aphan kakham ke bole ilitum abangke klemnoi nelitum dolo lapen jongsi klemkle pulote jadang ding anam ilitum ke klem nangkokpo lalo jasemet ke. Sit-in demonstration jasemet PGR, VGR alongle along pen angtan pen kevang, aron de pen kedo akichi kimi atum aphan tharli nangji pu labangso kachesong dak Phuloni Revenue Circle asai hem adung kachesong abangke pini nini kechoklo, pini arni asam dak ke kejut ponpo lapen adunthu abangke Dongmukak along puthot 25 pen 26 arni kachesong pado ponthu. Lasi dak ilitum jasemet rat jata ke kemanghu nangji alam avelo, atumi het Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang lam kaningje parlin parlo thekpon longlo. Alangli kaningje ding-o, hala ding-o angbong pen ethevet thenivet pen nepdunletji pulo tangte jasemet abangke Guwahati High Court aphansi koi pringlo. Alangli pudam abangke Guwahati High Court along chingsai bomlang apot lake non mare thang klemdunlo pusi ningje. Lasi laso alam ke aphong aphong lo rat aphan kethan. Court along ke don 2000 aphan mate PGR, VGR arlo kedo-an atum aphan tharle longle puke nahok ta tokte. Lapen non katharle boi along abang non amat kepalom pon cheneng pulo tangte lake don 22 pu English pensi pu. Hadak ilitum langdamlo pulo tangte ketok theklongji ho. Only in respect of 22 number of petitioners pu. La ketok tok ang dolo, laso English abang CEM akehai abang pitong mathadamne 22 pu amek chini nangji bo alangli ta, hala dak ke 2000 pu ketok kali. No, 22 pu ane CEM ta chini nangji ho. Jongsi chini pulo tangte than su nangkokpo. Kita lahelo, bang kachini atum an ke don 22 pusi pubomlo. Lasi don 22 aphan non amat pelom thuchen sita dak don 419 sose dolang. Kopi apotsi tharliledetlo pusi karju. Pen alangli ahin pen non lam keboi thu abangke ha athon rore adim si kachesong dam tangho, arloso kave adim si piso kehang dam tangho pu lahai si pine pangbar tha pangbar thu lo he. Lasi laso adim along nelitum ahin pen kethak oni ke lahelo, democracy kopi aphansi kipudam ma, CEM akehai ke chininedetlo. Lapen anpar sitame la India a democratic system, India adet kachari kachalon kopuson ma, halaso a system amatsi alangli ke chininedetlo. Jasemet rat atum sorkar kachari kechokche kelele dolo pulotangte aning kangsamse kosonlo chepaklang. Aning kangsamse chepaklang ke non ason democratically pusi pulo aron pen pini non ason ingni phrong pen kachesong armu chejeng lapen ason kaprek kaprek dojilang seta lahai he, lahai helo. Ante ala, jongsi alangli kaningje ateng pen mathadun pulotangte arloso kedo ahem si piso hangdam nangji pu alangli kaningje ateng pulotangte council arlosi dam nangkokpo. Kalang. Kali mati, alangli ningje ateng pute council vangnon pusi pu mati. Tongte vangpo nelitum. Suri pho, suri throk armu nangchejengpo, council arlo nanglutpakpo. Ta halaso arni abangke, alangli abangke puthui abangke, oh, council arlo nanglutpak pusi puthui ke di. Lasi ami ta klimdet, aphu ta klimdet pu ke la alangli helo. Lasi sit-in demonstration ke rat atum aning kangsamse kachepaklangji aphan isi achatai lo, isi akachesong lo pu alangli pi apotlo chinidet ke. India democratic system kosonsi dak kachari kachalon ma alangli chinidet ma. Laso kachesong ke rat asi angtong lo pu alangli chinidet ma. Lapu-an kachini pulotangte alangli charidedet nangle. Ante ahem lo ma dam nangpo ke ante. Lapen laso High Power Committee pu along kopi pusi kedodundedet ma pu alamthe pini lethot ta paklarpo. High Power Committee le eviction keklemji kali. Hala ke kachingvai ajatai chot. Eviction keklemji ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi klemji. Elected atumsi decision enji, cheparaiji. Te High Power Committee ke kachingvai achatai chot pulotangte non nelitum haladak kedodun nangji akenang kopilo dolang ke? Kachingvai nangji ason dolang ma non? Avelo, chingvai-etlo. Thangthang achiklo kachingvai arnisi song kedo-an, thek kere kedo-an aphan pangrum thaisi charju thailo. Anuttin ta lamthe chipi thailo ke ante. Eviction klem nangpo. Eviction klem nangpo pu cheparai-et aphi kachingvai nangji dolang ma non? Matangte hala Roman script. Ha 1978 aningkan laso Roman script deng-et aphi non kiphurthu. Devanagari script deng nangji ma deng nangji ma pu kacharjuthu. Kopi alam non te lake? Kacheparai tang alam, chekroi tang-er alamsi non nangphurthu. Hala keklem kechun un-e ason le chingvai nang. Hala kechun tang-er ahormu le kopilo non kiphur nanglang ke? Lasi High Power Committee along non kachingvai kopi pilo non chingvai lang ke? Kopilo chingvai nangji ason dolang ke? Eviction klempo pulo non klemnon. Lasi rat pen thangta kamanghu nangji alam avelo. Non he keklem thekthe, keklem haihe, keklem keman me pusi non ke Guwahati High Court aphan koipring, High Power Committee aphan ta oktai selamsi koipring, lahai ke CEM akehai alangli keklem un-e, keklem thekthe, halaso kachepabinji aphansi High Power Committee lapen Guwahati High Court aphan ke koipring chotlo. Lasi alangli rat ase angtong arju thekthe tik, arju ingtungte tik abangke nelitum kachesong ke ponbompo, non ke ingsamjinsi chesong ponbomlo. La ingsamjin pen ta alangli ardi pi ingtungte pulotangte nelitum non aso achatai pensi ahok hala ningje daklo, sodak pen kachesong dui. Alangli ta pacharjulong nang, sodak pen kachesong dui lapen halaso arni lamki lamphong, ningduk ninglak alam nangklangrok pulotangte alangli cheparpu nangpulo ke. Lasi eviction alam ke nelitum chingvaibomlo pu ke nangthanrilo, lake nelitum karjulong onglo. Komantulo klempo hala abang le nangthanlo. Chingvaibomlo, chingkibomlo, hala le karjulong tungli. Komantulo klemji la thandaklo. La arni klemji pu thandaklo te nelitum inghongpo. Inghong nelitum. Seta halaso arni pen chunchedet pulotangte nelitum chesong nangkok. Lahelo. Kemesen polling center kave lapen aputhak GP arlok rong asar do-an pen pherangke amei kangnipon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo GP arlok kedo-an rong asar atum chingrumsi polling center kemesen kave aputhak pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke nelitum arong arat atum sorkar pen nangkepanongpi keduk kelak arat kelongpon nangji sitame thangnat akerap ave pen ajok penang an rat atum pen akesung pen chetong nanglo. Lasi akesung pen nelitum rong arat atum aphan nangrap-vek tha puta choningripon. Jasemet nelitum akesung nei lake lo kecharli ahem, tovar, se kachelang ahem lapen polling center sitame akesung do. Lasi lahai akesung pen nangpajokpipon tha puta Karbi Anglong Autonomous Council akeja Karbi akhei aphan kanghon kangjinso thek abangphu akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan hadak kedo arong asar atum pen choningri padikrimlo pusi pherangke athengno pachinipon. Nilip Borpung pen Longram Hanse nangkelo abirta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Tangte pini ilitum dak Borpung mate GP havar along ilitum press meet kangni nangkok alamthe aputhak abang ke lapulo. Bonsitame aphrangsi Karbi Anglong press meet kedo atum aphan an sitame nelitum ahin pen suri suri akero kardom pipajirlo. Si alamthe abang ke nelitum pini dak press meet kehang mate kangni nangkok alamthe abang ke lapenlo. Nelitum dak Rongpho kedo arat an kedamtang ningkan ko-an pen lone sitame nelitum dak akasiksak mate akesung chetheklonglo. Laso apotsi voter list along kedo armu ateng mate aphai ateng nelitum kedamtang election aphongpin sitame nelitum kehelu pen ajok jokdunpet un-e, ledunpet un-e, atheke katiboknei atum sitame kilometer 5 an adak dam nangji, lapen kehelu atum ke 8 kilometer an adak dam nangji. Apotsi nelitum laso kehelu pen ajoksi nelitum jokdunpet thekthedetlo, atheke atovar ta meme lapen habit haram nampi ajo lapen langroi sitame eroivet alangsi Borpung alangroi sitame nelitum 1800, 1900 lapuson hatpon nangkok amatsi nelitum la election arni sitame nelitum jokdunpet thekthedetlo. Lapuson akasiksak akesung dokok pensi. Apotsi non nelitum pini dak Rongpho arat kachingvai ningkan kethom ningkan phli aphrang pen sitame nelitum dak polling hang nangpo kachingvai. Laso alamthe aputhaksi nelitum dak pini press meet ingniponlo. Lasi laso press meet kangnipon along polling center mate nelitum aphan thalang hante. Lasi nelitum Rongpho arat chingvaiponlo, lasi arong abang ke dak Longki Hanse arong lapen Longhuk Kro arong, lapen te Bonglong Engleng arong, lapen Khoi Teron arong, lapen Sarthe Timung arong asanchom. Lasi Rongpho arat nelitum dak polling hang nangpo kachingvai. Lasi non nelitum laso Rongpho arat chingvaidet pen polling kehangji aphan pu nelitum memorandum sitame piponlo. Lasi memorandum pipondet pen aphi labangso non Karbi Anglong polling center kepiji pu alamthe nelitum khobor chelongsi nelitum kahelo mate kedam kevang avarsai kave pen ajok. Lasi nelitum hadak apor ateng arni ateng nelitum ledun thekthedetlo sitame haladak angsong mate Diphu kedo dak pen kedo dam atum aphansi nelitum klemdamtha ba klemdunbomtha pusi nelitum chingki chethanbomlo. Laso atengsi alangli memorandum sitame hadak nangpale pidunlo. Laso nangpale pidundet pensi non khobor chelonglo, lasi Karbi Anglong district akehaipi alangli. Lasi Karbi Anglong kachari akehaipi alangli DC akehaipi sitame labangso apolling nelitum aphan nangpiponpo pusi nelitum ning thelo, lapente nangrappo pusi nelitum ning thelo, si choningri padikrimlo. Ajat pen sitame labangso polling nangpiji aphan nangli DC akehaipi aphan choningri thuvoiphitlo, nangrapvektha, nelitum akesung kadokave sitame nanglitum si chinilo, lapente Karbi Anglong district kachari akehai alangli CM, EM atum sitame lapen MAC atum kedo-an sitame Laso polling nelitum aphan, nang PGR aphan nangcherapdun tha, nangchetudun tha pusi nelitum ningthelo lapen tovar cholangdinglo. Apotsi nangrapdunvekpo pusi nelitum rong pho arat atum sitame ningthesi tovar cholangdinglo. Tangte la nangtum pini kachetong ke rong asar ke an ke do-etlo ke di? O, nelitum pini ladak kachetong an abang ke nelitum birta chipi pensi rong asar lapen don mekar sitame nelitum chetongpet pensi chingvai sar pensi nelitum premise sitame ingponlo. Tangte nangli abang ke koso arong asar abang ne? Nelitum ke Teron arong, Khoi Teron arong, arong asarlo neli. Sonjit Teron neli men. Oh.